Assalamu alaikum wa rahmatullah, sasa. Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuhu. Sasa, onor nam ki nam? Añár nam Zafor Ahmod. Zafor Ahmod. Accá, one Arkan hon farar? Boli Bazar Dumbait. Boli Bazar Dumbait. Toi, one Arkanottú e Bangladecót zonor modde hottá aiccó? Bangladecót aiccé de 2017. 2017. Aziya onora Rohingya refugee zindegi onora 9 bosór foijjonto ói giyé goi. E 9 bosór foijjonto óiyore onora repatriation loiyore onora ki mone goron ze repatriation Bormat onora wafes dibo de yián onora acá ki? Añárar wafes dibo, yián mazé añárar acá óile de asé mane añárar hók, añára faa foribó, añárar right faa foribó. Añára decót, añára ze decót loi zai, hé decór hók faile añára e decót agagura zai fara foribó, nationality faa foribó. Toi añára zai zulum gorer de asé mane no gora foribó. Ar añáralla de asé mane zanor security táa foribó. Zanor security táa foribó. Zanor security mane de asé mane R2P laibo añárattú. Añárar zanor security R2P laibo. Ehón Arkanor hálot keén, one zano né? Arkanor hálot illa hóbor abar fúni de tura mura manúic eçe asé, ítarattú ítara de asé mane fusár asár gorer de eçe, zai zulum gorer de fúni de eriya. Zai zulum, hontara zai zulum gorer? Mog bagi hodún une de asé mane zulum gorer, tec marer, gorer, fottí gottú, to giya fuain mager, maiyafuain mager, endilla de asé mane, Mog bagit góliballa hoiyóre de asé mane, maiyafuain mager, morotfuain mager, endilla zai zulum ókkol gorer, tiya foicá de asé mane, ítarattú giya tec marer, endilla fúnir. To ehón de asé cánti nai, manúic beci zulumot. To ehón de asé Arkan to eddúr foijjonto Arkan Army, Mog, zará Arkan Army zará bagi asé, bagiye to dohól gorí félaiye. Te onora zodi idani ei muhúrte zodi onora zodi repatriation gorór de óile, to onorattú repatriation loi onor montobbo ki? Onor Añára eçe Mog bagi hoó de íba dahati íba honó hókumot no. Ji. Te añára honíkka de asé mane añára dile zaiyum, añára hará to zaiyum. Añára loibo hone, e raza honnúa, ín de asé mane añárattú de asé mane zana foribó. Añára zan malor security óile tákile R2P dile añára zaiyum de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.